Paikhiatna a lian 7. Topa in Moses kiangah, Thei in, Faro tungah Pasian bangin nang kong bawl hi. Na sanggampa Aaron pen na kamsangpa hi ding hi. Nang kong thupiak khempeuh na gen ding hi. Ama leitang panin Israel mite a paikhiatsak nadingin Faro tungah na sanggampa Aaron in gen ding hi. Ahi hangin keimah in Faro lungsim ka khauhsak ding a, Egypt gamah ka limte le ka na lamdangte tampi ka bawl khit hangin Faro in nang thu hong ngai lo ding hi. Tua ciangin keimah in Egypt tungah gimna ka tungsak ding a, thukhen nasepna lianpite tawh Egypt gam panin Israel mi ahi ka mihonte ka paikhiatpih ding hi. Keimah in Egypt tungah gimna tungsakin amaute lak panin Israel mite ka paikhiatpih ciangin Egypt mite in Topa ka hihna hong thei ding uh hi, a ci hi. Moses le Aaron zong Topa sawl bangmahin gamta uh a, Topa in amaute a thupiak bangin amaute in sem uh hi. Tu-in amaute in Faro tungah thu a gen laitakun Moses kum 80 pha a, Aaron kum 83 a pha hi. Aaron ciangkhut. Topa in Moses le Aaron kiangah, Faro in note kiangah, note a thutak na hihna uh na lamdang khat tawh hong lak un, hong cih ciangin, nangmah in Aaron kiangah, gulpi khat a suah theih nadingin na ciangkhut lai inla, Faro mai-ah khiasuk in, ci in, a ci hi. Tua ahi ciangin Faro kiangah Moses le Aaron pai-in Topa thupiak bangin gamta uh hi. Aaron in Faro le a uliante mai-ah a ciangkhut lawnsuk a, gulpi khat a suak hi. Tua ciangin Faro in a mipilte le a aisan siamte a sam hi. Egypt mitphial siamte in zong amau siamna tawh tua bang teek mahin a bawl thei uh hi. Bang hang hiam cihleh a milipin a ciangkhut uh khiasuk ciat uh a, tuate gulpi vive a suak hi. Ahi hangin Aaron ciangkhut in amau ciangkhutte a valh tum hi. Topa gensa bangin Faro lungsim khauh lai-a, amah in amaute thu ngai lo hi. Sisan gimna. Tua ciangin Topa in Moses kiangah, Faro lungsim khauh mahmah a, amah in mite paisak nuam lo hi. Tua ahih manin zingsangin Nile gunah a pai ciangin amah tawh a kimu dingin nang zong pai in. Gulpi a suak na ciangkhut pen mah tawi inla, gun gei-ah amah ngak in. Amah tawh na kimuh ciangin ama kiangah, sehnel gam sungah ama mite in amah a biak theih nadingin a mite na paisak nading a gen dingin Hebrew-te Pasian Topa in nang kiangah kei hong sawl khin hi. Ahi zongin tu ciang dong ama thu na mang kei hi. Tua ahih manin Topa in keima sep ding thute a muh ciangin kei kua ka hi hiam cih hong thei ding hi, ci hi. En in, hih ka ciangkhut tawh gun tui ka sat ding a, tuite sisan hong suak ding hi. Ngasate si ding a, gun tui uihgawp ding ahih manin Egypt mite in dawn thei lo ding uh hi, ci hi, a ci hi. Topa in Moses kiangah, Aaron kiangah hih bangin gen in, na ciangkhut la inla, sisan a suah theih nadingin Egypt tuite, amau gunte, amau luite, amau bualte tung le amau tuili khempeuhte tungah na khut zan in. Egypt gam sungah singbeel le suangbeel khempeuh sung nangawnah sisan om ding hi, ci-in, a ci hi. Moses le Aaron in Topa thupiak bangin hih uh hi. Faro le ama uliante muhin amah in ciangkhut bikto-in Nile gun sunga om tui sat a, Nile gun sunga om tui khempeuh sisan a suak hi. Nile gun sunga ngasate si hi. Nile gun uih a, Egypt mite in Nile gun pana tui dawn thei lo uh hi. Egypt gam sung khempeuh sisan om hi. Ahi hangin Egypt mitphial siamte in amau siamna tawh tua bangmah bawl thei uh hi. Tua ahi ciangin Faro lungsim a khauh ngei mahin khauh a, Topa gensa bangin amah in amaute thu ngai lo hi. Faro kihei-in a inn sungah pai a, amah in a lungsim nangawnah tua thu ngaihsutin nei nawn lo hi. Amaute in Nile gun tui dawn thei lo uh ahih manin Egypt mite khempeuh in Nile gun kim tengah tui dawn ding a to uh hi. Topa in gun a sat zawh ni sagih pha ta hi.